Пирӗн пата Патӑрьел районӗнчи Хирти Пикшикре пурӑнакансем ҫине-ҫине кулянса шӑнкӑравларӗҫ. Вӗсем каласа панӑ тӑрӑх, унти масара тирпейлеме 800 пин кайнӑ. Анчах ҫак укҫа-тенкӗ сӑваплӑ вырӑна хӑтлӑхран кӑларма кӑна пулӑшнӑ тейӗн. Каждый ҫынпа, например, нормально кӑна калаҫсан, пурте пулать. Ялта, сӑмахран калап, примерно 50 трактор. Алкузяна каласан, каждый кун бесплатно килеп кунта. Пӗр кун ӗҫлемест, бесплатно килеп. А кунта. Потому что ман бабушка да пурте кунта. Бесплатно килеп. Но кун пек эп килӗшмест тет. Эп кунта килмен те кӗртереҫҫӗ тӳне. Эп укҫа та паман. Ну, мана чӗнмерӗ теҫҫӗ каласа. Ну, кун пек ӗҫ каймасть. Это абсолютно безобразие. Нихӑҫта та кун пек курман эп. Сӑваплӑ вырӑнта урлӑ-пирлӗ тӳннӗ ҫуннӑ йывӑҫ вуллисене, кивӗ вилтӑприсем ҫинче выртакан турат ҫатракана курсан ҫан-ҫурӑм ҫӳҫенет. Пире чӗнсе илнӗ ял ҫыннисем каласа панӑ тӑрӑх, хальччен кашни ҫулах халӑх хӑйӗн ирӗкӗпе масар ҫине кайса вилтӑпри таврашне тирпейленӗ. Ку кӑҫал та ҫаплах пулнӑ. Ҫынсем тӑванӗсем ӗмӗрхи канлӗх тупнӑ вырӑна килсе ҫӳп-ҫапран тасатнӑ, хӑтлӑх кӗртнӗ. Анчах кунта лутра хунавсемпе хытхурасӑр пуҫне ҫӳллӗ ӳссе кайнӑ йывӑҫсем те нумай пулнӑ. Ҫавӑнпа йышпа укҫа пуҫтарса пуҫарулӑх программипе ятарлӑ ушкӑн тытса ӗҫлеттерме тивнӗ. Килӗрен пӗр-икӗ пин панӑ теҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен масара ҫак таран тирпейлеме патшалӑхран 480 пин кайнӑ. Тепӗр 320 пинӗ вырӑнта пуҫтарни. Укҫа ыйтаҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ мар, требовать тӑваҫҫӗ. Результат, Результат ҫук. Ыйтаҫҫӗ мар, требовать тӑваҫҫӗ. Памасан все, сана справка ҫук. Укҫи-тенки пуҫтарӑннӑ, ятарлӑ ушкӑн ӗҫленӗ, пуҫланине вӗҫне ҫитереймен. 800 пин сахалрах пулнӑ имӗш. Унтан паллӑ мар сӑлтавпа масар ҫинче пушар тухнӑ. Хирти Пикшиксем тасатма килнисем ҫапла майпа хӑйсен ӗҫне ҫӑмӑллатма хӑтланнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Эпир ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗпе курнӑҫас терӗмӗр. Вӑл пирвай хӑйӗнчен ирӗк ыйтмасӑр унӑн ҫӗрӗ ҫине килнӗшӗн кӑмӑлсӑрланнине палӑртрӗ. Унтан халӑх мӗншӗн пӑлханнине ӑнлантарса пачӗ. Вот это все очистить, все убирать, нам 2 миллиона не хватит денег. Вы хоть, 2 миллиона. Вы хоть об этом знаете? Знаю Вы я. смету хоть считать умеете? Я знаю. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗпе район пухӑвӗн депутачӗ Роберт Хамдеев ҫак килпетсӗр лару-тӑруран мӗнле тухмалли пирки вӗрен калаҫрӗҫ. Ӗҫлеме килнисен 135 тӗп йывӑҫ касса тирпейлемелле, метр ҫӳллӗш карта тытмалла пулнӑ. Малтан тума палӑртнине туллин пурнӑҫланӑ. Каснӑ йывӑҫсене кӗркунне илсе тухса ҫунтарӑпӑр, тет Эмир Алимов. Анчах район пухӑвӗн депутачӗ халӑх тепӗр хут укҫа пухасси пирки иккӗленет. Тирпейлев ӗҫне хӑй ҫине илнӗ Юрий Романов предприниматель те килӗшӗве асӑннӑ лаптӑкран каснӑ йывӑҫсене илсе тухасси кӗменнине ҫирӗплетрӗ. Ку тата та хакла ларнӑ пулӗччӗ. Эпир икӗ уйӑх хушшинче масар тавра 274 метра хитре карта тытса ҫавӑртӑмӑр, 135 йывӑҫа вилтӑприсем ҫине ӳкесрен асӑрханса касрӑмӑр. Эпир вӗсене вут чӗртсе ҫунтарман, терӗ подрядчик. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Никита Углев.